Kod nekih ljudi problem razrokosti je izraženiji, dok se kod nekih teško i primeti da oči nisu u istom položaju. Ima i onih koji bi rekli da je to više estetski nego zdravstveni problem, a da bismo bolje shvatili ovu temu, sa nama je stručnjak, oftalmolog i strabolog dr. Milorad Ljutica. Dobro nam došli, doktore. Dobro dan, dobro Saša. Baš dr. Ljutica rešio je dugogodišnji problem naše gošće, koja je tako dobro kontrolisala oko da to, verujem, mnogi nisu ni primetili. Glumica Anja, Tanja, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala. Anja, kada se javio tvoj problem razrokosti? Kada se to desilo? Kada su primetili tata i mama da oči nisu u istom položaju? Pa, po rođenju, ali to može i doktor da potvrdi da bebama to kao se smatra normalnim, dok koliko mesecina. Do nekog 6. meseca. Da, to plaši mame i tate, jer bebe stvarno rade očima. Tako je, to rade, da. Međutim, kad je prošlo 6 meseci, kad sam napunila godinu dana, onda smo videli da je problem, to jest oni su videli da ipak nije taj bebeći normalni simptom koji se pojavljuje i počela smo tada lečim, stvarno. I bila kod gomila lekara i stvarno su moji roditelji bili toliko posvećeni tome, znači nismo to zapustili, išla sam na vežbe, nosila naočare, flastere, sve i to nije pomagalo. Dok jednog trenutka kada sam ja to, mama mi jednom rekla, kaže, ajde Anja, pokušaj to da kontrolišeš. Reku, šta li? Pa kaže, oko. I ja ovako gledam i kaže, mama, evo sad ne beži. I meni je to postalo zanimljivo. Reku, sad malo mogu, malo ne mogu. E onda mi se dešavalo da mi se to desi u situacijama kada se iznenadim, kada se obradujem, kada sam umorna, kada hoću da slažem mamu, pa onda slažem, pa mama kaže, aha, slagala si, nisi. Tako da izdade me oko u nekim situacijama i nisam bila spremna za tu neku operaciju dok nisam našla pravu osobu za to. Šta se u stvari desi u oku? Mišić nije dobro, kako da kažemo, podešen, jel? Narodski rečeno. Da, kod mnogo tipova razrokosti ne znamo tačan razlog zašto je. Mi imamo 3 para mišića, ukupno 4 prava i 2 kosa i njihov bilo kakav disbalans dovodi do položaja. Da li je to senzorne prirode ili je mišićne prirode, zavisi od tipa razrokosti i kod velikog broja još uvek ne znamo tačan razlog zašto se to dešava. A da vas pitam, pošto ima više tipova razrokosti, u nekim situacijama oko ide na unutra, u nekim situacijama oko ide na spolja, a u nekim situacijama oba oka imaju, kako da kažem, nelogičan položaj. Pa šta je od svih tih tipova, da kažem, najkomplikovanije i za rešiti uopšte i za bilo kakvu vrstu terapije? Najkomplikovanije je rešiti urođene razrokosti. Za urođene razrokosti se smatraju da ne imaju dobar kapacitet za saradnju između 2 oka. I vi u stvari pokušavate promenom na periferiji, kao što je nama default, recimo vi i ja nismo razroki, ok? Jeste malo. Malo, to je sasvim... Svi su po malo, jel? Da, po malo, da. To su dobro reklame za posao, da. A svi smo pomalo razroki, jel? Svi mi imamo prikrivenu formu, počev od mene, iako se bavim hirurgijom tog problema. Svi kada zatvorimo jedno oko i svi smo negde koji imamo dobar kapacitet za saradnju među 2 oka, imamo predstavu i ponekad percipiramo duplu sliku. U večernjim satima dete, snimanje, imate posla, uveče ste sedete, čitate knjigu i vidite, razdvajaju se slova, vidite duplo. Vaša konvergencija, vaša saradnja među 2 oka se igra sa vama, u principu zatvorite knjigu i idete da spavate. Da, ne može ceo sistem više da izdrži, ne može da funkcioniše. E to kako mi funkcionišemo u tim satima kad smo jako umorni, je tako je mlada dama morala da se bori ceo dan još na snimanju da bi mogla da funkcioniše dobro. Ceo dan, svaki dan? Da. Tako da, što se drugim rečima razrokost javi ranije i duže traje, to je teže za rešavati. Jer kad se pojavi razrokost, pojavi se neki mehanizmi koji u principu su jako zahvalni za pacijenta, zato što onda u tom trenutku nema duplu sliku, ali onda strada vid. Recimo, vid se ne razvija kod male dece. I nastaju novi problemi. Tako je. Anja, kada su te prvi put odveli kod lekara kao bebu, jel? Sa 6 meseci, da. A kada je, inače, doktore, prvi taj oftalmološki pregled, da kažemo, čak i ako mi ne primećujemo neki problem sa očima, jel? Povremeno bežanje oka se javlja kod 70% novorođenčadi. Dobro. I prvih 3 meseca, 4, to traje. Sve posle 6. meseca, bilo kao je razrokost, ili povremena, ili konstantna, čak i pre toga, zahteva pregled. Anja, što te sačekalo kod lekara? Što su od terapije predložili? Pomenula si nam i flastere i naočare i tako dalje. Kada si pomenula naočare, pretpostavljam da je bila i neka dioptrija u pitanju kada si ih već nosila. Da, ali ne velika. 1,75 i 2,25. Tako da mi naočare nisu bile u tom smislu potrebne da ja nešto ne vidim specijalno. A rekli su mi ono što je jako zanimljivo i što me negde toliko uplašilo. Prvo moje roditelje pa mene. Šta sam ja znala, bila sam dete. Rekli su mi da ako ja to operišem, meni je oko išlo na spolja, ako to operišem, da postoji mogućnost da će se desiti kontraefekat i da oko počne da beži unutra, što je mnogo gore. Ovako, kada ja vas gledam, pa to pobegne, ispadne, što bi rekao moj drug, ovaj Hercegovac, u mene gleda, drugi se raduje. Što je verujem. Tako da sam to mogla nešto da zakamo, kao ne, pa rekla sam onom tamo, ali ovo kada je unutra je, kako to sada da prikrijemo. I to me je uplašilo, to su mi rekli kada sam, znači krenula sam bukvalno sa lečenjem kao beba kada sam imala 6 meseci i rekli su mi to kad sam imala 10-ak godina, rekli su da može to da se desi i od tad moji roditelji i ja imamo strah i naravno i menjali smo lekare i išli kod raznoraznih, ali uvek nam je to bilo, šta ako se to desi? Šta ako se to desi? Onda sam je rekla, ok, ja ću to da kontrolišem, ali ne želim da dignem ruke od toga. Jer prosto verujemo i medicinu, verujemo u proširenje celog ovog sveta, pa ako možemo od crnca da napravimo belca, što ne bi malo zategli taj mišić, je li tako, doktore? Anja, koliko si dugo nosila te čuvene flastere? Mi to često viđamo kod dece, ja sam bar to često viđala kad sam bila dete i uvijek sam se pitala čemu ti flasteri služe. Onda su mi kasnije objasnili, objasnit će nam i doktor, ali koliko si ih dugo nosila? Ma ne sećam se, pa i kao malo, što to nisam volela. I to, imala sam neke naočare, to ne zna doktor, ja sam birala, eto mlada umetnica, ljubičaste sa crvenim notama, ogromnim. I još taj flaster po one linije, doktore, što idu preko, ja sam bila potpuno luda, kao Bisenija, ispodiča. Izgledala sam kako bila posvećena umetnica. Ne sećam se stvarno koliko sam nosila flaster, pa boga mi do neke početka osnovne škole. Od osnovne škole sam samo nosila teglice, nisam ove. Znači to je 7 godina, je li sigurno? Pa, sigurno, da. Doktore, šta sve to može da se, kako da kažem, iscrpi od mogućnosti pre hirurgije koju mnogi izbjegavaju, ne vole, a jako je ona rešenja. Jasno, jer kad dođe neko kod vas, prvo što želite, kad ste oftalmolog, naravno, želite da neko dobro vidi. To je broj 1. A broj 2, kad se bavite razrokošću, želite i da ima što bolji položaj očiju. Namerno kažem što bolji. Ponekad ne može biti idealno. Ne može imati kao da nikad nimao razrokost, prosto to nije moguće. Ali napraviti nekome da bolje kontroliše za nijansu, to možete. A u stvari, šta se dešava kada se oko zatvori flasterom? Da li jača taj mišić, je li tako? I da li se ono trenira da bolje vidi, kako da kažem narodski? Bolje vidi. Na taj način, ako razrokost postoji, jedno oko je u razrokom položaju, to oko bi trebalo da vidi da ima duplu sliku. Mozak malog deteta uspe tu duplu sliku da isključi. I to bude sjajno, nema tegoba. Ali nus, pojava cele priče je ta da vid na tom oku se ne razvija. I onda pola dece koji ima razrokost urođenog tipa budu slabovidi sa jedne strane. Taj mehanizam adaptacije mozga na duplu sliku nestaje kada zatvorite oko. Onda kad zatvorite dominantno oko, krene da gleda okom koje je u razrokom položaju i vid se razvija. Nekoliko časova dnevno, uglavnom bude sasvim dovoljno da bi se vid razvio i na tom oku. I u koliko procenata slučajeva može da se reši problem samo flasterima i da se poboljša stanje? Flasterom ne možete rešiti razrokost. Roditelji vrlo često dođu i kao, ok, da li može samo flasterima? To baš i nije tako. Ponekad flasterima kupujemo vreme. Kod dece kod kojih povremeno beži oko ka spolja, volimo recimo da radimo hirurgiju negde posle 3,5 godine, 4. pa do škole najveći broj bude operisan. Pored flastera, izuzetno je važno pomenuti naočari. Naočari, kod onih tipova razrokosti, kada oko beži prema nosu, želite da detetu date maksimalnu dioptriju plusa koju ima, zato što na taj način isključite dioptriju kao razlog za beženje oka. To je jedina stvar koju možete da prevenirate. Znači i od dioptrije hoće oko da beže, tako? Bez naočara, oko ka nosu. Sa naočarima, oči stoje ravno. Samo pratite dioptrijski status i kako deca budu starija, neki 30-40% dioptrije opada prema 12-13. Ako opadne dioptrija, onda opada i uticaj na položaj oka i rešite dva problema, onda ne treba hirurgija, nema potrebe. Odlično, i to je dobra vest. Da, sjajna. Anja, kako izgledaju vežbe? Koliko su one česte bile i uopšte naporne, ajde kažem i dosadne? Pa bilo je sve to dosadno. Pogotovo i te šale između dece i mene, drugara školskih. Ja sam to skidala, dođem ispred škole pa sve to poskidam. Znaš, on se kao super, niko ne zna da je. Pa sam onda krila od roditelja. Gde su ti naočare, ne znam. Ja ih sakrijem u orman ili negde. Ali bila sam jako mala kada su bile te vežbe i svega se tako tu negde sećam. Sećam se da sam gledala neke životinjice, tako nešto, pa onda ide ta životinjica, pa gleda. To mi je ostalo u magli. Sećam se da je to bilo u Pasterovoj nešto, da su me moji bukvalno baš dugo, dugo vodili. Pa deta zaborave ono što im baš i nije znamo. Ali sam mala bila, ne sećam se, ali eto sa tim nekim aparatićima pa gledate slike, eto to, ne znam. Jedan od načina. Vežbe nemaju, ranije su se mnogo češće radile nego danas. Nemaju toliko mnogo efekta na sve tipove razrokosti, nažalost. Ponekad postoperativno želite da uključite vežbe da nekome, ako imao kapacitet, omogućite da još lepše sarađuje, da nekako po znacima navoda omogućite mozgu neka fina podešavanja uz vežbe, ali nemaju oni neki veliki rezultat, prevelik značaj u terapiji, nažalost. Znate šta sam još viđala, a i čula od ljudi, da recimo osobe koje su razroke vrlo često glavu drže u drugačijem položaju. Dakle, ne drže pravo, nego prave neki ugao koji im verovatno odgovara vidu. Zato što u tom trenutku ne vide duplo. Zato što kada gleda u levu stranu, oči stoje dobro, nema duple slike. Kada gleda u sredinu, ovo koji ide prema nosu, ima duplu sliku. Kada gleda u drugu stranu, dupla slika se još povećava. To je krajnje neprijatno pacijentima. Onda pacijenti obično ili okrenu glavu ili zatvore jedno. Anja, jesi imala ti ove duple slike? Kakav je osjećaj kad se tako to desi u vidnom polju? Kao da vam se isključi, kao da se ne bavite time. Ja sam imala taj problem. Toliko se koncentrišem, na primjer, na razgovor ili na nešto i sad ti meni nešto kažeš zanimljivo, tak pobegne. I jeste da ti je nejasna slika, ali primarna mi je ta priča. I onda, kako sam trenirala s mamom, tako ona kaže vrati, ako te tak, odjednom, ako papa, papa. Tako da sam stvarno to mogla da vraćam. A kako si uspjela da kontrolišeš? Ne znam. Samo si se koncentrisala, jel? Pokušala sam, eto, mama mi jednom rekla, kaže, ajde pokušaj da me gledaš. Ja rekao, ajde. I uspelo je. I to sam tako radila. Šta ste mi rekli? Ajde, pohvalite me javno. Da sam najbolji utrenirani pacijent koji vam je došao. Jel da? Doktore, iz čega sve može neko ko je potpuno imao, da kažem, oči koje funkcionišu simetrično, da se desi da to tako ne bude? Dakle, postoji neka bolest ili neka povreda koja može da utiče na oko? Prvenstveno povrede glave. Šlog, jel, vrlo često? Da, šlog bude često. Tumori, čak i kod male dece. To bude ponekad prvi znak da se dešava nešto loše. Pogotovo ako je akutno nastao strabizam, znači nešto naglo se desilo. Znači ono odako da naglo žali duplu sliku. Pa čim dođe oftalmologu, mi ga uvek prosledimo neurologu i čekamo izveštaj strane neurologa da čujemo kako to dete funkcioniše, da li je sve u redu gore na mozgiću, onda smo okej. I recimo kod problemi sa štitnom žledom vrlo često budu, pogotovo kod dama, budu problem i izazovu razrokost. Pretpostavljam bažodobljiva bolest ili Graves. Da. A recite mi, da li je bolje operisati nekoga u dečijem uzrastu, ako je, recimo, problem urođen, ili čekati neke kasnije godine? Uvijek je bolje rešavati problem ranije. Znači, ako se razrokost javi ranije, treba je rešavati ranije zbog svih ovih mehanizama koji nastaju, koji omogućavaju detetu da udobnije funkcioniše, ali u principu vam smanjuju mogućnost da iz jedne intervencije rešite svoj problem. Prosto je ponekad nužno više intervencija da biste dobili zadovoljavajući rezultat. I strpljenje, je li tako? Hirurgija je samo jedan vrlo ozbiljan i važan moment u rešavanju problema, ali nije i sasvim rešen problem. Jasno. Anja, kako je tvoje iskustvo sa hirurgijom? Ti si, kako da kažem, i zadovoljna i nasmejana sada, ali pre operacije šta se sve dešavalo? Pretpostavljam da je bila neka priprema, pa anestezija, pa operacija, jel? Da, naravno, priprema ta koja je kod mene trajala što brže. Ja sam rekla, molim, samo što brže to da završimo. I stvarno sam imala poverenje u doktora i otišla sam. I jedva sam čekala da se to desi. Znam da sam došla ujutru, da ne smete da jedete ujutru, pojedete nešto lagano i onda kao bila je popodne operacija. Ja sam samo želela da se to završi što pre. I ono što je meni bilo jako zanimljivo, šta je to opterećenje? Pre toga, Bogu hvala, nikada nisam bila u totalnoj anesteziji, nisam ni imala neke ozbiljne intervencije i povrede. Ono što je bilo zanimljivo da kada se operacija završila i sada kako vi buncate posle toga. Apropo svih onih komentara kako deca mogu da se šale sa vama, pa jedan od razrokosti i strabizma, izraz koji ću sad upotrebiti, bilo je ljutice, znači buncam, kaže molim, ja kažem gde su kamere? On kaže molim da vidim kadar jer sam ziljava. Ja se toga sećam kao da nisam to bila ja, kao neki film da gledate. Tako da eto, jedva sam čekala, pošto imate konce te 2 nedelje, jedva sam čekala da vidim kako to napreduje, kako to ide i zaista mi jeste lakše, prosto mišić vam je skraćen, lakše mi da kontrolišem. Naprežeš se više? Ne, dešava mi se, pobegne, ok, ode malo, ja ga pustim da se istrči pa nema veze to. Ali ne... Ali mi je, stvarno kažem, svakom, eto, pogotovo prvo što sam pristala da gostujem u ovoj emisiji, zaista što me jako obradovao i tvoj kontakt sa mnom, opet apropo energije što sam pričala, da kad smo se čuli, što želim da doktora pohvalim na sva moguća vrata koja mogu, jer mi je rešio jedan ogroman problem, pogotovo što se bavim estetskim poslom, koji mi uvek mi je tu negde staje u malom mozgu. Da, koliko god da si u redu sa tim, uvek to može da smeta. Znači, zaigraš se, to pobegne, ajde, Bože moj. I ono što želim stvarno da dam podršku i deci i starijima i pogotovo roditeljima, jer je njima najteže, da ne ostaju na jednom mišljenju i na jednom lekaru, da se do toga bore do kraja. I da se ne plaše. I da se ne plaše, nema čega. Evo, kad smo kod straha, roditelji se jako plaše anestezije za decu i to je, mislim, jedan od razloga što izbegavaju mnogi hirurgije, ne samo ovu. Pa u tom smislu da objasnimo koliko je ta anestezija, kako da kažem, šokantna za dete i opasna za dete. Mislim, iz vašeg iskustva, s obzirom da ste mnogo puta operisali ovaj problem. Vrlo je važna priprema. Ja uvek, mi u kući uvek prosledimo dete njegovom pedijatru, koji ga najbolje medicinski poznaje, da on napravi pripremu i da kaže da je dete zdravo i da može ući u anesteziju. To nije hitna intervencija. Ponekad je to neurološki problem, pa onda tražimo mišljenje neurologa, svakako, i njegovu saglasnost da to možemo da radimo. Ali prvenstveno tražimo saglasnost pedijatra da je dete zdravo u tom trenutku. Pedijatar obično traži uobičajene stvari, kontrolnu krvnu sliku, vreme krvanja, koagulacije, nalaz urina, EKG, pluća, ponekad snime. Sve što pedijatar traži, to ima smisla. Kada sve to prođe i kada kažemo evo sad radimo hirurgiju, koliko je sama hirurgija komplikovana? Vi bi trebalo zapravo da skratite, odnosno da korigujete mišić, je li tako, koji drži oko? Mi u principu pomeranje mišića ili jačamo njegovu snagu ili slabimo. Ponekada pomeramo ga van mesta svog prirodnog, da kažem, mesta, prolaza, i transponiramo, tačnije pomeramo s jednog na druge kod određenih kliničkih slika, ali uglavnom 90% intervencija su slabljenje mišića ili jačanje mišića. A da vas pitam, operiše li se samo to oko koje nema dobru kontrolu ili se oba oka operišu? Najčešće se radi hirurgija na oba oka da biste dobili simetriju u svim pravcima pogleda. Anja, kada je prošla operacija, kako sve to izgleda? Pomenula si konce, ali gde se nalaze konci? Kako izgleda oko, zapravo oba oko? U oku. A, ja? Da. U oku. Ali to boli? Pa boli. Mislim, nije sada to, kako da kažem, neki veliki i nepodnošljivi bol, ali ipak intervencija kao intervencija boli. Ono što je zanimljivo, da vas više boli glava nego te oči. Kako meni doktor objasnio, centar, mozak se navikava na novi položaj očiju. Eto, tako sam imala te neke glavobolje koje su trajale stvarno par dana, da sam eto odmarala, mirovala, ispirate fiziološkim rastvorom, ništa to stvarno nije strašno. Ti končići otpadnu sami od sebe, nema nikakvog skidanja. Za koliko? Za nekoliko dana? Za nekoliko dana, da. A ima li nekog crvenila? Kako da kažem, da li ti se promeni vizuelni identitet? Pa crvenako kao da je neka infekcija, kao da su popucali kapilari, eto. Meni čak baš to i trebalo to za tu jednu ulogu, da budem tako, i bilo mi je fenomenalno. Jel? Da. Kako se sve namestilo? Ma savršeno. Sve je namestilo. Tako da to je bilo, naravno, posle 2 nedelje nisam otišla odmah da radim, ali stvarno se vraćate u normalu. Eto što je bilo, da bilo mi je teško, pitala sam doktora kad mogu da počnem da treniram. Pa ajde da sačekamo 2 nedelje polako, eto to je bilo to. Inače, potpuno se vraćate u svakodnevnicu koju ste radili pre. Znači, dete se praktično najviše za mesec dana vraća u svakodnevne aktivnosti, je li tako? Sport, sve ostalo. Obično je dete na poštedi 7 dana. Ne volimo da ide u bazen, 2 sedmice posle hirurgije i teretana svakako nije preporučiva, ali sve ostalo je sasvim ok. Deca, odrasli ljudi, recimo, uradite u petak, u ponedjeljak već krenu na posao, sipaju sebi sami terapiju i funkcionišu normalno. Kada operacija uspe i razrokosti više nema, očekujemo da je to i trajno. Međutim, sa nama je dama čija priča dokazuje da tako ne mora biti. Sanja je operisala oči i kao dete, jel, i sve je bilo u redu jedno vreme, međutim, kada ste odrasli, problem je ponovo počeo da se vraća. Sam u pravu? Da, jest. Pa u stvari ja sam se rodila sa teškim kako da kažem, problemom. Strabizam, jel, razrokost? Da, ali meni je oko bilo zatvoreno kada sam se rodila. I nisu mogli da mi otvore oko 5 dana. Jedva su mi odlepili. Kad su mi odlepili oko moje, skroz bilo do nosa zenica, bukvalno. Sa 1 godinu dana sam krenula na vežbe u Pasterovoj klinici, znači isto. Prizme, flasteri, posle 7 godina nošenja flastera, prizme i svega ostalog, znači došla sam do nekog stadijuma da su mi rekli da pokušamo operaciju, a moji roditelji su me inače vodili i kod raznih i u inostranstvu i svuda, oni su rekli nećemo da pokušamo ništa, tu ne može. Jednostavno, u Pasterovoj klinici sa 7 godina jednog dana je doktor rekao mi ćemo pokušati, pa šta bude. Inače, dali su mi anesteziju, radili su mi valjda 6 ili 6,5 sati kako sam obaveštena i onda kada sam se probudila posle 7 sati, meni su oči bile zatvorene, zavezane zavojem, gde su rekli da su morali oba 2 oka da mi operišu. I onda je sve to bilo super. To je praćeno non-stop kontrole, sve super. Meni više naočare nisu bile potrebne. Ja sam videla ekstra. Znači to je bilo sa 7,5 godina. Ali imate li optriju? Sada imam 0,75 plus 1 sa cilindrom od 30 stepeni. Do 29 godina ja nisam ni trebala uopšte da nosim naočare više. Šta se desilo u 29. godini? Desilo se to, znači ja sam već bila ostvarena kao majka sa 22. A oko polako beži, jel? Oko polako je počelo da beži kad se umorim. Međutim, ništa, dali su mi tu dioptriju plus 0,75. A ste spremni vi ponovo, recimo, na hirurgiju da rešite taj problem? Da vam smeta, to hoću da vas pitam. Pa sad trenutno i toliko se ne primećuje kad nosim naočare, ali kada ih skinem i kada sam isto tako 2-3 sata aktivna, to se vidi. Znači, to se vidi, znači ja sama primetim, tražim ugao za slikanje, kako ću da gledam. Ženska voljka. Pa da, to ja samo znam. Znači, to ne može da probam. A ste spremni na hirurgiju ponovo? Pa trenutno nisam. Nisam uopšte o tome razmišljala, iskreno, da vam kažem, kao devojka, ajde, bila bi opterećena i sve to. Ali sada već sa 30 godina je to krenulo, sad već imam 39. Kada ste bili dete, dok se niste operisali, kakav je to osjećaj? Kako se osjećate kao dete? Jako puno sam plakala zbog te dece koje su me zadirkivala. Znači, znali su raznim imenima da me nazivaju. I vi ste bili Zilja? Ne, zvali su me čak i da izvinete, mislim i Ćorava i ovako. Mene nije sramota da kažem, zaista jeste. Stalno sam plakala, šta ja znam, kad mi stave flaster moji roditelji, pa moraš sine, eto, znaš, da bi ti bilo bolje, a ja napravim rupu ovako na flasteru i ona kao gledam nešto. Bilo mi je teško kad mi zatvore to desno oko na koje gledam. Naprimer, ne daj Bože da nešto desnom oku ja ne bih mogla. Ja zatvorim i pokušam i sad da čitam, meni se samo to razlije. Znači, to je već neki veći problem, verovatno, ne znam. Držite se, ako ste raspoloženi da rešavate problem, znate da to i možete. A sad ćemo pitati i doktora, to me zanima. Naravno, ne možete da znate bez pregleda i uvida u trenutno stanje. Ali da li ovakve situacije mogu da se ponovo poprave, da tako kažem, da se ponovo pribegne hirurgiji? Uvek je moguće raditi na mišićima i gotovo uvek je moguće napraviti za nijansu bolji rezultat. U smislu bolje kontrole. Ponekad je za nekog vrlo malo, je jako puno. Čuli ste, uvek ima nade, jel? Da. Dragi gosti, mnogo vam hvala što ste nam bili, što ste nam ovu temu pomogli da ispričamo i da pojasnimo i dojasnimo i verujem da se sada mnogi manje plaše. A mi vam želimo da nas sve u životu gledate pravim i zdravim očima. Na redu su Istine i zablude.